Mangruginton Lunes, temporaryo nga agpatingga dito'y apaset iti pangtod pidigan dagiti provincial bus asumrek iti Bangged. Ken daytoy adalan asumrek iti Poblacion West ti mausar a pagnaan dagiti provincial bus. Dalya sa atin dati Don Quintin Paredes Street apaset ti Poblacion East ken rumar iti nagsangalan ako mamang iti Abra Ilocos Road. Ken kastrumet lang ti senaryo dagiti rumar a bus iti probinsya. Basar daytoy iti naiparwar nga Executive Order No. 25 amang imandar kadagiti provincial bus amang usar ti Don Quintin Paredes Street wenno iti Pitigan Loop. Tapnon makasayan ti traffic ta dunay nga minon ti lugan di ay. Ngunaan na no digay basket agsardeng agkarga ti pasaheros ken nagibaba ti ay. Iso ti gapong nakatraffic no siyay. Awanan ti lumasat abas ti Abra Ilocos Road apaset ti pangtud Pitigan. Mabalin na tamot ma'am ta pagamin idi dakpay ti partas. Di kami lang magnagamin idi agrikrikos kami ijay. Iso mat ti pagpagnan ti bas gaminan ma'am nga usually so nga ijay kami malata nga dumaldalan ngam no ibagada nga ijay agrikos kami ijay banger. Aw malata problema ma'am no ijay kami nga dumalan. Dati mat lang idi ijay mat lang ti pagpagnami. Ado man lang pasayeros jo naggamin. Siguro nagreklamo ti pasayeros nga dapat ija ayan nga dumalan siguro tapno anda nga doble pasahe. When ma'am traffic ken dagay ija gamin igit ti highway ti palengkida gamin ma'am. So nga traffic nagrigat lumsok. Ibilang met ti mayor apakalaganan dagiti pasaheros ti panagdalan dagiti provincial bus iti uneg ti ili. Makita ngamin nga epekto na dito kadagitoy taga poblasyon. Kadwan ngamin nga bumabati rapidi jay ken naglugan agapudto yung nagti poblasyon. Ket no agibabada yay ti rabi awan mo ti tricycle ti rabiin magmagnada nga umay ditoy. Han nga kasalad yay umagna ti bus dito yung nagti poblasyon asa sitigan nga bumabadan ket mismo nga ayan di balbalaydan. Pinagkurak di ma'am ako talaga nawayan to ti kwadjay na ma'am. Okay to ta traffic na tan awan antong unay na trafficon. Narugyan meten idi Lunes ti panakasalingsing dagiti sanga ti kayo a makasipar iti igid a kalsada. Posible met a maisaruno dagiti truck a maipawil a lumasa ti MacArthur Highway iti pangtod in kaso na irotlat ta ti taray ti trapiko iti lugar. Naurnos meten ti paradaan dagiti toda iti nagsangalan ken nawaknitan dagiti tagilako kadagiti shoulder ti kalsada iti nasao a lugar. Jessica Boreta, Balitang Solid North.